Greetings, fellow Ambazonians. Na the spokesman for the Ambazonian Governing Council, Capo Daniel. I dey wan send wuna this intelligence wey we don do get am. Now, this one na intelligence, e concerns soldiers. So na thing for all man for take am seriously. We no dey try na for blame any man, but we wan try for put the information for outside the way we don get am. Wuna see for the video wey e go dey show for behind this voice, na picture dem for screenshot. Na, excuse me. Na picture dem for screenshot, more than 200 picture dem for Ambazonian soldier dem for ground zero. This picture dem, we collect am na for one of Cameroon their military, their propaganda wing, wey dey be run by the military attaché, my country people dem. Dem don gather all this number. Na the first time we don see dem, dem move so many numbers, so many picture for soldier dem like this one, dem dump am for inside their group wey dem dey use am for distribute their material dem. According to the message wey dem drop am for that their group, dem dey keep am for there because dem don already use these images dem. Maybe na one wey dem never yet succeed for catch the soldier dem, or maybe na one wey dem never yet succeed for know the location because say dem be overwhelmed. So make wuna look the picture dem. Any soldier wey you see yi face today, you be very careful. Na wetin don change from this struggle till now wey La République don succeed for identify so many soldier dem their face dem? Na only one thing from the information wey we dey see am for dey. E no be conclusive. Na the group wey dem don put soldier dem dey, dem dey call am Ground Zero Commanders and Generals. Because the way wey dem make that group, dem never think twice. Any man wey talk say e be soldier, dem don add yi name for dey. Anyone, because dem wan try for bring all man for under dem or together, whatever the reason, dem don add all man for dey. Dem no dey vet dem, dem no get no process for vet dem. So plenty the soldier dem wey dem dey for dey, na how dem go do identify you? When you dey use your number as a soldier, that your number no suppose to carry picture for your face wey you no want make e show for outside or you no want make dem identify you. If your profile picture for your WhatsApp na your true true picture, that very number wey you dey use am for WhatsApp, e no suppose to be for public or for place like this one. So na for dey dem don take your picture. Another one na say soldier dem dey wey dem dey still play life. You be soldier, you dey want also for put your face for inside your status. For your WhatsApp status, you dey put your picture dem for dey, put your family picture dem for dey, put your house wey you dey for dey, put your picture with other soldier dem for dey. Dem dey collect am one by one. So when La République e infiltrate one network for Ambazonian their soldier their chatting or their activists their chatting, na a opportunity for dem for gather information and intelligence for pass am down for their soldier dem, make dem act upon. This number dem, dem dey send and dem dey ask information from their black legs dem. Black legs dem na traitor, dem na blood, na people wey dem get blood for their hand. Dem dey ask dem make dem help dem identify this soldier dem wey dem dey for this picture. Some of the picture dem, e look like dem collect am for one day wey the soldier dem dey share am for that group, say na one wey e dey for outside also. So e be mix any kind way, make wuna see am. Over 200 picture dem. Dem go dey send the one wey dem don identify the soldier for the area wey dem dey, for the Cameroon terrorist occupation forces dem wey dem dey for that area. So na a big concern, na a big breach. Make wuna take measure dem for remedy this situation, depending on the circumstances for any soldier wey you see face for dey. We know say this struggle na an existential threat. La République dey find all man, whether you give dem reason or not. So the only thing na say make we learn our lesson and take measures dem. I fit give wuna example for we for ADF so that e go fit help wuna. Foot soldier dem, e no dey dey for the same group with general and commander dem. We dey segment ourselves and information no dey travel from one classified group to another, depending on the level of classification wey e dey dey. So we don advise our soldier dem, make most of dem change their number dem. The number wey dem dey use am for struggle for inside this liberation war no be the one wey dem dey use am regularly. So dem get multiple number dem. So make you no dey put your picture for your profile if you be soldier wey your face e no need for dey for outside, because you no fit fight war with anonymous people dem wey dem dey hide their face dem, dem no dey show face. Then you feel say you go come get recognition or independence. At least some leader dem must dey for front wey dem don put their face for front before the other one dem dey dey for back. group dem di dey wey dem di segment am, wey na the leader dem for the forces dem di dey. So other one dem dey wey na smaller commander dem dey dey. General group, wuna also need for vet the person. We dey make sure say for ADF, all our soldier dem, dem don meet each other, dem know each other, dem don train together. So you no fit just see some man just because e tell you say e be soldier, you accept. Dem fit kill some soldier for some place, take yi telephone, adopt yi identity, meet up you wey you no know say na you di meet up na La République terrorist. Then dem come, you come enter shock. We get cases dem wey dey plenty. So war no be only for carry gun dey fight. War get intelligence. Be smart. War no be politics. War, as a soldier, you dey for field, na for field wey na killing field, na battle for life. And your life, e no matter only for you, so you no fit be careless because the whole nation, e dey count on you. So we hope say this information, as e don comot, e be unfortunate, but all man, make you too, you dey for your side, you no feel say you no fit make that kind mistake, but make you learn for this error and then you adjust for the side wey you dey. Especially the newly recruit dem, wey don dey recruit dem within these 3 months, any soldier wey don enter fight, learn for this error dem, and then you learn for protect yourself. Protecting yourself is protecting the nation. Happy Independence Day as we dey na for eve for independence. Happy National Day. God bless wuna all.